J'ai écrit tout ça pour rien. Par amour, il courra à sa perte à l'autre bout du monde. Par amour, elle s'offrira en pâture à ceux qu'elle a trahis. Par amour, il demeurera à jamais son propre destinataire. Dans une tragédie, on commence par la fin. Ça commence avec un silence. Salut les hommes. De quoi vous parlez? De la tragédie. Silence. Hi. 3, 4. Dans un village où le courrier n'arrive plus, ignoré par la chaîne météo et la gazette, Où les femmes sont mortes. Ou parti depuis longtemps à l'orée des ruines industrielles, et humaine. se dessine la carte funeste de 3 destins. Tout d'abord, il y a un quai. Lieu de transition. Pas tout à fait l'eau. Et ni tout à fait la terre. Un quai semblable aux autres. Lieu des premiers baisers, du premier juin. Un tremplin d'où l'on plonge. Bouée à laquelle on s'accroche. Tout d'abord, il y a un quai. De chaque côté, 2 maisons riveraines se font face. En amont de la rivière se dessine La silhouette d'une cheminée. chez nous. Le développement durable est une mission du cœur. Nos standards d'excellence font la convoitise de la concurrence. Grâce au programme de partenariat, nous sommes au service de la collectivité. Une philosophie entrepreneuriale en harmonie avec la nature. Tous ensemble Pour une production humaine. créative. Audacieuse! Nous, on y croit. Yes, sir. Du quai Si haut mentionné, commence une rue. Qui devient une butte où trône la cabane à patates. Dernier lieu où un collectif d'hommes seuls n'arrive pas à se faire à l'idée que leur raison d'être est un échec. Car que reste-t-il à un homme quand le goût des frites a remplacé celui des femmes? la fuite. La destruction. La poésie. Bon, il reste quelque chose à placer, là? Les créatures. OK. Nées d'un tablier et d'une claque en arrière de la tête. Il avait pas encore enlevé ses petites roues qui calaient déjà des pots de confiture. Il pissait au lit, mais il pliait ses draps, comme un soldat. Homme avant d'être enfant. Enfant devenu homme. Il s'est lui-même jeté en bas du nid. Un homme qui a tellement plié de linge qu'il a fini par se plier lui-même dans le panier. Englué dans une alvéole où ses ailes n'ont jamais poussé. Il a rêvé d'un pays pour 2. Sa reine l'a attendu comme on attend un train au milieu d'un lac. Une vie à marcher drette, mais à pisser assis. Un homme dur, comme une barre de fer. Un homme à tout faire. Tout sauf ce qu'il a envie de faire. OK, c'est assez. Poète de l'abandon. Élevé dans une maison en rut. Au gré des saisons de chasse, des cycles de cueillette et des parties de pêche. Garroché d'envie avec la fulgurance d'un coup de douce. Aujourd'hui, il veut s'embarrer dans son royaume, une clé après l'autre. Resté au cœur du désastre. Parce que ça prend quelqu'un pour nommer ce coin de pays jeté dans le nord. Hein? Cigale sans été, fumeur sans feu, vagabond de cul-de-sac, OK, ils ont compris. amputé de l'amour, fauché par une muse ingrate. Il est son propre destinataire. C'est assez. Né de l'absence et de trop d'espace. Elle a vite compris que sauter à Marelle mène pas vraiment au ciel. Parti par la rivière, parti par en arrière. Comme une maudite voleuse. Seul sur son radeau, Le cercueil de sa mère. entraîné par la rage et les remous pour aller plus loin que son village. La gratitude d'une fille qui a mangé de la vache enragée. Martyr en chaloupe,
Elle faisait rimer tous les noms de poissons avec Révolution! Puis ça a mordu. Tout le monde s'est pâmé pour ses idées. L'incarnation du renouveau, de la jeunesse, une femme du pays, la vérité sortie du bois qui savait faire passer ses idées empaillées pour des vrais. C'est tout. Est revenu. Aujourd'hui. Le jour du grand jour. Ça, c'est du timing. Les bernaches d'automne n'auraient pas fait mieux. L'autobus a vomi du monde tout le long du chemin en s'en venant. Rendu ici, à Village Cancer, il restait elle, la bile des passagers. Mi-juillette, Cœur du village. Les ruines d'un dépanneur, la tank à gaz éventrée, des niches vides, même les chiens ont renoncé. Décor inguérissable. Revenir à ce qu'on a tant voulu quitter. La porte d'entrée pas barrée. Salut ma grande! Tu parles d'une belle surprise! Non, même pas. Juste une maison vide. Plus de panier à pantoufles, plus de rideaux. La démarcation des cadres sur les murs. Mais, allô? Glisse sur la tapisserie et s'effoire sur le plancher. À travers un mur, elle sent sa chambre vide. Il a osé. J'ai osé. La porte patio est ouverte. Mon père sur le quai avec lui. Ils ont l'air de parler. Ben oui, c'est ça. Envoie-moi la main. Je bougerai pas. J'ai 2 pieds sur le quai, manoir. Elle sent déjà de trop. La clé ronde de la 101, la ronde de la 102. Quand la chope roule, on la voit pas. Et aussitôt qu'elle ferme, on voit rien qu'elle. La bébelle abandonnée de la modernité industrielle. De la 103, de la 104. Au début, ça m'a pris des semaines pour réapprendre à dormir sans la berceuse des génératrices. Réapprendre à respirer sans l'odeur de la bonne graisse et du kérosène. 105, 106, 107. Les machines sont là, moches comme des éléphants de cirque. 108, 109, 110. On n'abandonne pas une shop en burn-out. La carrée de la petite lunchroom, la grosse carrée de la grosse lunchroom. Je la prendrai par l'intimité, boulon par boulon. Épuiserai les lieux une pièce à la fois, clé par clé, pour débarrer le sens du désastre. L'office, l'atelier, les garages, les fournaises, le transfo. Derrière chaque porte, j'ai une page à écrire. Celle-là, je ne sais plus. Ton pick-up. J'ai envie de me coucher sur le plancher de la lunchroom, de mastiquer chacune des gommes sous la table pour réécrire l'histoire de mes chums au goût. La clé de la gate, le débarras, l'entrepôt, la grille de l'ascenseur. J'ai envie d'être là, au cœur du désastre, comme s'il n'y avait que lui pour me renvoyer la balle. Tu gardes le même code pour l'alarme. Arrête un peu. Ça, c'est la clé de chez nous. J'ai envie du récit des infiltrations d'eau, de lire dans les lignes du vert de gris qui s'installe sur la surface des choses, d'écrire dans la langue des machines. J'ai envie de piocher mon épitaphe à la masse et au poinçon sur la porte de mon sépulcre. Tiens, la master. J'ai envie d'être là quand le plafond va céder et que les premières couleuvres vont rentrer pour se refaire une peau. T'es certain que c'est ça que tu veux? Mon père sur le quai avec lui. Ils ont l'air de parler.
La dernière fois qu'on s'est vus, il était assis sur sa glacière, sur le cœur de l'Orignal. Adossé au mur du garage, il me regardait racler les feuilles. C'est l'automne, la chasse. Sa mère vient de mourir. On a fait l'amour pour la première fois hier. Adossé au mur du garage, il pense à ce grand geste du bras qui balait les pots de vis. Je savais pas que le désir avait un son. Elle, sur lui, couchée sur l'établi. Un califourchon dans le poil puis dans le sang. Entre les quartiers suspendus, son visage. Les grimaces de l'amour. La grosse veine dans le cou du gars. Leur virginité qui fuit dans le drain vers la rivière. Adossé au mur du garage, assis sur le cœur de la bête. Il pense à cette pulsion qui l'a poussé à ramasser dans les abats et les vis le cœur de la bête. Au désir fou de lui offrir, comme un chat offre un oiseau. Le lendemain, assis sur sa glacière, avec le cœur dedans. Il l'a vu racler les feuilles et tous ses souvenirs. J'y ai dit « Hey! » Moi de répondre. Salut. Qu'est-ce que tu caches dans ta glacière? La bouche ouverte, il lui fait signe de s'approcher. As-tu déjà vu ça, un cœur? Ça prend quelqu'un pour racler. C'est le témoin des mortes du quai. Des désespérés, l'enclume au pied. Il avait le don d'être sur place au moment du grand saut. Quand ta maison jouxte le quai municipal, tu deviens lifeguard, que ça te plaise ou non. Mais notre homme avait peur de l'eau. Quand mes parents ont défoncé en rentrant d'une pêche blanche en skidoo, tout ce qu'il a pu faire, c'est de lancer un câble du bout du quai. Malheur! Il manquait 6 pieds. Les mêmes 6 pieds qu'il avait coupé la veille pour se faire une corde à linge au sous-sol. Ça en est suivi une série de « si j'avais », de « pourquoi moi », de « j'aurais pu et j'aurais dû », jusqu'au jour où... Trop occupé à se rendre utile en cannant des betteraves. Il a pas vu ma mère descendre la côte, comme solennellement. Il a seulement entendu son cri Le dernier, et le bruit d'un corps qui tombe à l'eau. elle flottait déjà lorsqu'il est arrivé. Pourquoi elle, là, là, et et pas pas ailleurs? Il est resté sur le quai, comme un piquette, pour s'excuser encore une fois de l'avoir entraîné dans un village forcé. C'était la morte de trop. Celle qui a fait déborder le vase. Il y en avait encore pour un bon 10 ans avant la pleine pension. A traîné le fardeau de son trousseau de clés. 10 ans pour trouver quelqu'un à qui les donner. 10 ans pour se trouver une autre destination. Loin d'un quai. Ça prend quelqu'un pour racler. L'idée de se faire une vie ailleurs, à partir de ce jour, s'est mise à germer. Ça prend quelqu'un pour racler. Parce que tant qu'à être dans la marde des autres, aussi bien aller au bout de la sienne. J'ai dit ça prend quelqu'un pour racler. Déverser les feuilles dans la rivière, Les regarder partir vers le sud, dans le courant, vers là où il y a du monde, où c'est vivant. où elle ira. Se jeter dans la rivière pour partir, avant de s'envaser dans son trou perdu. Dans son père perdu. Le petit, la bouche ouverte, la regarde racler, assis à la glacière. Il entend sans cesse le son des vis. Son tas de feuilles mortes qu'elle pousse une par une. Hey! Salut! Il en regarde avec sa face de brochet, puis l'innocent lui demande, As-tu déjà vu ça, un cœur? puis le tapon lui demande, As-tu déjà vu ça, un cœur? puis le tarlat lui demande, As-tu déjà vu ça, un cœur? Non! Jamais! c'est l'évidence même que ces deux-là finiraient leur jour ensemble.
Les premiers-nés de la place. Le premier gars, la première fille. Un couple avant même de naître. Côte à côte, passer des règles de l'enfance à celles des adultes. Il n'y avait pas besoin de se plaire, de se désirer, d'aller voir ailleurs, de magasiner. Faites l'un pour l'autre. Aucune promesse, aucun engagement, c'était le même. Rien ne pouvait faire dévier leur destin de cette tranchée. Même pas une guerre, même pas une paix. On pensait, toute la place pensait que... Je pars. Tu changes pas d'idée. J'ai pas envie d'aller perdre ma liberté dans le sud. C'est là qu'est jouée ta liberté. Par du monde qui sont jamais venus ici, en plus. Je décide si j'hiberne ou si je cours entre les épinettes en hiver. Je pars. C'est-tu de la place que t'essayes de te sauver ou c'est toi? C'est la place que je veux essayer de sauver. Je suis prise avec. Que je le veuille ou non. Regarde autour. Qu'est-ce qui me justifie de rester? Ça ramènera pas ta mère. J'ai honte de venir d'ici. J'ai honte de voir Pompon faire des beignes avec son skidoo sur la bite. J'ai honte des calendriers avec des boules au dépanneur. J'ai honte des femmes qui acceptent de jouer le jeu des hommes. J'ai honte des hommes aveugles au plongeon des femmes. Des mères. C'est comme s'il y a quelque chose qui vandalise la vie. J'ai honte parce qu'on est trop blanc. Parce que Taureau se pense la consécration de l'espèce humaine. J'ai honte de ma mère, de mon père, de toi, de nous. T'as rien choisi, bon naïf. Regarde-moi. J'ai pas choisi la place. J'ai pas choisi mon sexe. Je t'ai même pas choisi toi. C'est écrit dans la marde qu'on va finir ensemble. C'est écrit dans la même marde que ça va mal finir. La liberté, c'est pour les naïfs. Puis le destin pour les victimes. Je me sens entre les deux. Dans un trou sans nom que ta poésie arrivera jamais à nommer. Hier, après avoir fait l'amour, je l'ai senti. C'était dans mon corps. Je pars. Je vais t'attendre. Je veux pas être celle qui quitte. Je veux pas être celui qui reste. Deal. Oui. Je te demande même pas d'être fidèle. Juste de revenir pour le carnaval. Tu viendras, toi. La ville, ça a jamais mangé personne. Il n'y a pas juste les quais pour Frencher. Tu vas t'occuper de mon père. Il est assez grand. Tu vas t'occuper de mon père. Jure-le-moi, sur notre quai, ici, maintenant. À qui je vais lire mes poèmes? Sans toi, je parle la partie muette de ce que j'écris. Mais elle est dans le glaciaire. J'ai lirai à notre prochain pique-nique.
conserve dans ma glacière le cœur de l'orignal, l'organe mythique qui pompe l'espoir de ton retour. Les ventricules de l'amour, congelés depuis des lunes, attendent le dégel et la dernière contraction. Le sang, en suspens, coincé dans la grosse artère, jaillira pour enclencher le processus de décomposition. J'ai tout misé, all-in, sur le cœur d'une bête, pour te dire, dans une dernière giclée de sang, je t'aime. Est revenu aujourd'hui, le jour du grand jour. Ça, c'est du timing. Les bernaches d'automne n'auraient pas fait mieux. Ben oui, c'est ça. Envoie-moi la main. Je bougerai pas. J'ai 2 pieds sur le quai, manoir. Tu me dis pas que j'ai changé? Tu changeras jamais, toi. Tu partiras jamais. T'es toujours sur le quai. Attention, il y a une vis qui dépasse. Tu me demandes pas pourquoi je suis revenue? Quand la foule m'a soulevée, j'ai compris que j'étais aussi pourrie que les autres. Qu'au sommet, je pouvais juste décevoir. Ils hurlaient mon nom. Ils claquaient des dents en attendant que je fasse ma première bêtise. Pis? Entre 2 plateaux de TV, on avait beau me maquiller, les couches de fond de teint n'arrivaient pas à masquer ma honte d'avoir cru à la supériorité de ma vertu, que je pouvais être l'une des leurs. Puis tant qu'à se faire dévorer, aussi bien que ce soit par les siens. Faut bien payer sa trahison. Tu passes à quoi, le goudron et les plumes? Non! En reine de carnaval, Plus de choc, plus de carnaval. vous jetterez mon corps dans la rivière après. La reine de la fatalité, mesdames et messieurs, à faire pâlir une tragédienne. L'héroïne qui se débat entre 2 douleurs. Mourir dévoré par la gloire ou humilié par les siens. Trahir les siens ou trahir son idéal. Tomber en amour ou tomber dans... Tu manques d'inspiration tout d'un coup. Une tragédie sans histoire d'amour, c'est une tragédie manquée. T'as pas un petit poème pour moi dans ta glacière? Ouvre-la. On verra bien. Ah, attends. Ton père s'en vient. J'espère que c'est pas moi qui te fais partir. Je suis né d'un tablier et d'une claque en arrière de la tête. T'es pas à l'origine de tout. Avant que tu me le demandes, je suis pas revenue pour toi. Ni pour lui. Il me reste rien qu'à lui donner les clés de la shop avant de partir.
mais une odeur m'est montée au nez. Si t'es revenu pour ouvrir le cercueil de ta mère, C'est pas rien qu'une valise? le minimum, c'est déjà trop. Quoi faire? Butiner. Arc! Où tu vas? À l'autre bout du monde, Où? là où les femmes font pas augmenter le taux de suicide. C'est pas important. Si je peux aller plus loin encore, j'irai. Toi, tu serais parti sans me le dire. Tu savais où j'étais? Hein? Même si j'avais pas voulu le savoir, ta face de Miss Environnement est partout. Où tu vas? La maison mère concentre ses activités ailleurs. Moi aussi. Où? Je reviendrai pas. Tu peux garder ta rivière. J'ai pas fait ça contre toi. Laisse femme. faire, veux-tu? Laisse faire. Et merci rien que ma valise, j'ai brûlé tout le reste. Comment tu disais ça à TV l'autre soir? Faire table rase et tout recommencer? Ah. Je fais pas ça contre toi, Philly. Bon, voilà l'autre qui arrive avec sa glacière. Veux-tu bien me dire? que- Ah! Ah! Hey, salut! Qu'elle lui a dit? Il l'a regardé avec sa face de brochet, puis le salaud, il a demandé... As-tu déjà vu ça, un cœur? Non, j'ai jamais vu de cœur. Veux-tu que je le mette à dégeler? Touche à la glacière, elle brûle. T'es pas game. Fais bien attention, je réponds quasiment plus de moi. T'es pas game. Je vais te le montrer rien qu'une fois pour voir si t'en as un. Je crois pas au cœur plus qu'à la tête. C'est vrai, y a pas de cœur en politique. C'est toi qui l'as dit. C'est moi. Pendant une transplantation, tu sais qu'ils mettent le cœur du mort dans la glace? Mais tiens, il est là. Il a assez attendu à t'aimer, à taillir, à te broyer, à me branler. T'es ici pour mourir. Je vais te le montrer d'un coup que ça te déniaiserait. T'es pas game. Fais bien attention, manoir. Je suis né d'un orgasme fulgurant comme un coup de 12. J'ai rien à perdre dans un village où il n'y a plus rien. Même le quai s'effrite. Passera pas à travers un autre carnaval. Tu veux qu'on french dessus avant que la rivière le mange? C'est à soir. C'est à soir que je te l'offre pour une dernière fois. Non. J'ai jamais vu ça un cœur, puis je veux pas en voir. As-tu le goût de frencher? Oui! Mais si je te french avec de l'amour, je me rendrai pas au bout. Ah, arrête! Réponds pas avant que je l'ouvre, ce serait pas fair play. Je connais pas ça, le fair play, ni en amour, ni en politique. Je suis née de l'absence et de trop d'espace. Pesez sur le pause des tourtereaux. Toi, à cette heure que t'es clé, va faire une ronde. Je vais parler à ma fille. À cette heure que t'as les clés, t'es plus obligé de l'écouter. Pense avec ta tête, pas avec ta queue. T'es parti comme une maudite lâche. Dans la même semaine, j'ai perdu ma femme puis ma fille. Hey! Ta fille était pas aux funérailles. Ouais, C'est vrai que ça doit être dur pour elle. ouais. Hey! On voit plus ta fille. Qu'est-ce qui se passe? Elle avait besoin de voir autre chose. C'est l'âge. Hey! Ta fille emmène large. Je le sais pas. Elle nous fait passer pour des vrais fous à Je le sais pas. Hey! Tu diras à ta fille de faire bien attention si elle remet les pieds ici. Toi, le trousseau de niaise, je veux parler à ma fille. Toi, bouge pas! Tu sauras que broyant en regardant la rivière ou broyant en faisant la révolution, ça revient au même. Vos rêves, vous avez rien fait avec. Vous les avez chantés, vous les avez dansés, vous les avez fumés, tout ça pour les mettre dans un compte épargne. C'est ça qui a tué maman. C'est ça qui allait me tuer. Me matcher, puncher, puis attendre que mes rêves fassent des intérêts. Me rendre compte que j'ai perdu ma vie dans un trou d'acné! Le comédon éclaté et part dans la nature. D'avoir envie de vomir des yeux puis de me noyer de désespoir. Non! Moi, j'ai rien chanté, j'ai rien dansé, j'ai tout gardé en dedans de moi. Ça a fait une belle boule de pu, rien que pour moi. Je l'ai traîné en dedans partout des assemblées de cuisine pour que ça leur explose d'en face comme un presto.
Comme le désir. Penses-tu me faire broyer, là? Penses-tu me prendre de quoi, là? Tous les enfants regardent leurs parents de haut. Une chance! Dis, je m'excuse! Dis, je te maudite lâche! Dis que t'es d'avoir fait le mauvais choix, t'as déjà pleuré l'esprit. Dis que tu te l'es déjà imaginé en rêve. Que toute la belle assurance fendante que t'as aux nouvelles, tu le prends dans le remords d'avoir laissé ici, tout seul! Qu'est-ce que tu fais? Je me déshabille. Pourquoi faire? J'ai chaud, je m'en vais me baigner. C'est pas le temps. Je parlais! Pour une fois! Qu'est-ce que c'est, toi aussi? C'est grâce à moi que les poissons sont revenus dans la rivière, je l'ai sauvé. J'ai bien le droit. C'est vrai qu'il fait chaud. J'ai pas fini! Je parlais! Arrêtez! Arrêtez, les enfants! Écoutez. Écoutez, vous entendez-tu? Les 4 roues. Regardez en haut de la butte! Ça t'embête ta cabane à patates! Y a-tu quelqu'un qui t'a vu descendre de l'autobus? C'est noir de 4 roues! C'est aujourd'hui que ton œuvre te revient en face, ma fille. Je pourrais pas me mettre entre eux pis toi. Un bon père doit laisser ses enfants apprendre de leurs erreurs. Il faut ce qu'il faut. Fait que s'ils te souillent, s'ils te mettent en morceaux pis qu'ils paradent ta tête dans la rue, s'ils te souillent pis qu'ils te mettent en morceaux pis si tout ça pis encore, en bon père, je suis obligé de les laisser faire. Parce que crois-moi, qu'ils ont le ventre creux. Crois-moi que ta cabale a ouvert un gouffre dans la place pis qu'ils ont faim. Plus de carnaval. Je le savais que ça finirait mal. Je vais aller voir ce qui se passe. Laisse-les se craquer entre eux autres. Ils sont beaux. Tant qu'à mourir. Aussi bien se faire tuer par des amis. Ça prend un coupable. On cherche toujours un coupable. C'est leur seule façon de raisonner leur malheur. Ça chauffe trop à mon goût sur la ville. Laisse-les se pomper. Je les laisserai pas faire de toi une martyr. Tu viens de dire que tu les laisserais faire. Ah! Attention! Ah! Il y a une vis qui dépasse. J'ai mal juste à le regarder marcher. On dirait un vieux cèdre qui a poussé en diagonale. T'as failli le perdre, lui, tout. Après ta mère pis toi, il y avait encore les yeux pleins d'eau, pis... Paf! Ah! Les dents du chariot, direct dans le dos. Il l'a jamais vu venir. On l'a retrouvé à terre dans le cours de la shop, un bobo neuf par-dessus les vieux, pour changer le mal de place. La dernière fois que je l'ai vu, il était encore capable de me lever de terre. Puis là, on dirait qu'il va tomber sur le côté. C'est moi qui l'ai nourri à cuillère les premières semaines. Puis quand il t'a vu à TV, il a perdu l'appétit. Vous m'avez pas appelé. Il voulait pas. Il me l'a fait jurer. Je pense qu'il trouve mes patates meilleures que les tiennes. Ça crie pas mal fort, ça butte. On dirait un chant. Ah, fête. Fermez la chope. Elle est pas mieux que morte. Ah, fête.
Dans ce patelin fragile, on pète la marque de la ville. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. Pour une vierge offensée, faudrait s'agenouiller. Que l'eau soit brune ou claire, car se mêle ses affaires. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. En même temps que les outardes, elle atterrit dans Marthe. On n'a rien, mais c'est à nous. Vas-tu lâcher notre trou? A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. À vous qui écoutez, tâchez de vous rappeler qu'il n'y a rien d'équitable à chasser les coupables. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. A fait fermer la shop, elle est pas mieux que morte. A fait fermer la shop. Elle est pas mieux que morte. Si ça se trouve, c'est peut-être juste Taureau qui arrive de la ville avec sa poudre. La dernière fois, ils sont restés gelés pendant 2 semaines. Gadule, le petit peigne faisait du skidoo en bobette dans le pit de sable. Des vrais arriérés, comme tu dis. Avec la vraie douleur. Assez forte pour avoir besoin de la geler. Pis toi, tu te mets-tu le nez dans le sac? Écoute, on n'entend plus rien. Y a-tu quelqu'un qui t'a vu descendre du boss? Je le sais-tu, moi? T'as beau te penser tout seul au monde ici, y a toujours un écornifleux caché en train de se crosser en arrière d'une épinette. Mais qu'est-ce qui fait qu'il avance plus? Taureau s'en vient le voir. Chance pour lui que c'est pas ma mère. La reine du win-win. Elle aurait tourné ça à l'avantage de tout le monde sans sacrifier personne. Ta mère s'est tuée à arbitrer une bataille qui est venue à bout d'elle. Ma fille, je suis partie pour te montrer le chemin. J'en pouvais plus de faire le tampon entre les boss puis les jobbeux. Entre ton père puis ses rêves. Entre la shop puis la rivière. J'ai voulu me prendre pour la mère de la place. Sauver mes petits gars avant qu'ils se mettent les doigts d'imprise. Les pauvres se sont mis le bras dedans. Pars au plus vite avant d'être la dernière. Elle veut venger sa mère et sauver sa rivière. Les journalistes vont baver à s'en mouiller les bords de pantalon. Utilise ma mort pour les appâter. Puis surtout, reviens pas. Jamais. Je le sais que tu m'écouteras pas. Je le sais que c'est trop te demander. Mais au moins j'aurais essayé. Je m'excuserai pas de t'avoir abandonné. Je te laisserai pas sur un mensonge. Maman. Un mois plus tard, les pourris de la shop acceptaient la convention collective. C'est pas son suicide, ni celui des autres femmes qui l'ont précédé qui les a fait s'accorder. C'est toujours bien pas leur bonne foi. La cupidité est sourde à la bonne foi.
Moi, je suis plein de bonne foi. Au premier cancan médiatique, Les faits divers. les titres de l'entreprise ont pris de l'eau. Je me souviens de la journaliste. C'est moi qui l'ai alerté. Elle faisait pas la différence entre un sapin et une épinette. J'ai montré on était où ça la carte. C'est toi. Conflit de travail, désastre écologique, suicide des femmes. Elle s'est mise à baver tout de suite. Ma mère savait ce qu'elle faisait. La dernière fois qu'on s'est déshabillé sur le quai, c'était la veille de sa mort. Ça a bien l'air sérieux, là, leur affaire. Veux-tu me dire qu'est-ce qu'ils se disent? Taureau, c'est taureau! Mais qu'est-ce qu'il y a d'affaire à le suivre dans la cabane? Oh, j'y vais! T'es en bobette! Monte pas là avec des idées! Ces gars-là, c'est pas des militants! Les gars ici croyaient en la main qui signaient leur chèque de paye. Tant qu'ils tombaient dans leur compte aux 2 semaines, il n'y avait pas de questions à se poser. Monte pas là avec des idées! En bobette! J'avais besoin de donner du sens à la mort de maman. Regarde le gâchis. C'est une bonne raison pour se rhabiller. Ton père est amoureux? Il vient de me dire qu'il se payait un dernier trip de cul. C'est ça qu'il dit à tout le monde, mais... Non. Avec tout le parti, puis ta mère partout sauf ici. Disons qu'il y avait un vide à combler. Je te dis, il est amoureux fou. Il est même retourné aux petites fraises. Tu me croiras pas? L'autre soir, il a traversé pour me demander si j'avais du gingembre. T'en avais-tu? Qu'est-ce que tu penses? Sa confiture de petites fraises. C'est avec elle que c'est dû ma mère. Je te gage qu'il en a caché 2-3 pots dans sa valise. J'ai pas de confiture aux fraises, mais... j'ai des bleuets. Ça te tente-tu? Amoureux fou. Moi, je pense qu'il est juste fou. Ça faisait longtemps que j'avais ri de même. Ça te dit bien. Ton père a toujours pensé à tout sauf à lui. Pis toi, à rien à part toi. T'es aussi folle que lui. La meilleure affaire que tu peux faire, c'est d'y souhaiter bon voyage. Il a assez souffert de même. S'il veut manger exotique, ça le regarde. Ah! Pourquoi je suis revenue? Prends ton temps, ça m'intéresse. Tu veux des pinottes, paraît que ça déniaise? Je suis pas revenue pour voir mon père qui sac son camp.
Pis toi qui brasses tes clés dans le fond de ta poche comme un petit boss brasse sa poignée de chanvre. Je le sais pourquoi t'es revenu. Ça n'a rien à voir avec tes clés. Je le sais. Qu'est-ce que tu fais? J'y cherche. Quoi? Mes clés. Pourquoi t'as pris le trousseau de pépins? Pourquoi tu veux veiller une shop fantôme? La raison est dans le glaciaire. Niaise-moi. Regarde. Ah. Je les avais sous moi. Donne-moi le trousseau. Non. Donne. Qu'est-ce que tu vas faire avec ça? J'ai besoin d'aller à la shop. Pourquoi? Tu me donnes les clés, puis j'ouvre la glacière. Taureau l'a vu descendre du boss, voûté par le poids de l'évidence. Mi-juillette, cœur du village. Quand un chien marche vers sa mort, soit parce qu'il a mordu quelqu'un, soit parce qu'il est vieux, quand on l'amène vers son trépas, en arrière de la chaîne à bois, ça paraît dans son corps et son ombre. Quand Taureau, Les cornifleurs en train de se crosser en arrière d'une épinette, quand Taureau l'a vu descendre du boss, il a reconnu, dans le corps voûté de la fille, la démarche d'un chien. son père pensait rentrer dans la cabane à patates puis voir les gosses faire des lignes de poudre sur le comptoir. Par cette lettre, moi, Taureau. Mais non, il écrivait une lettre. Ça donne ça. Par cette lettre, moi, Taureau, fier représentant de la gang de la cabane à patates, je vous annonce que nous, les trous du cul du monde, les arriérés de l'arrière-pays, on va s'occuper de la job sale. Vous avez sculpté votre héroïne de fond de rang aux frais de nos gangs-pains, de notre village et de nos vies. Puis là, vous nous la retournez comme une TV sur la garantie. No! No! Non, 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 non. Le temps est venu de nous faire justice. Ouais! On va se faire le plus beau des cadeaux. On va casquer la dernière dame d'une importante lignée. La faire reine du dernier carnaval de la Bouette. L'humilier jusqu'à sa dernière fausse vertu. La soumettre au châtiment de la Verglaise. Les loups ont faim. Ah oui! Et si la vengeance est un plat qui se mange froid, la nôtre se mangera cru. Le carnaval est mort. Vive le carnaval! Signé vos humbles sujets. Bouboule! Gaillette, Quenouille, Pompon! Gougoune, Gadine! Piton, Fafouin, Râteau, Tipeigne! Guillemot, Serpent, Canoille! Dallo Poussin. et Taureau. C'est un ornithologue citadin. Surgi du dédale de trail de 4 roues où se déroule l'action de ce récit, qui a signalé aux autorités
La débâcle ayant eu lieu dans ce coin solitaire plusieurs jours après les événements. Ceux qui ont ramassé les dégâts ont parlé de champs de bataille, De dompes, De gouffres, d'horreur, d'un ouragan libidineux qui s'était étendu sur le village pour le sodomiser. et ceux qui ont craqué à la vue du tableau ont perdu l'usage de la parole. les médias carnivores se sont auto-censurés. Et sont repartis avant même d'arriver sur la scène du carnage. Une odeur putride, sortie d'un mur de mouches à marde, décourageait les curieux à la pancarte « Bienvenue, welcome » et un tapis d'asticots exigeait des pneus d'hiver, tant la chaussée devenait morveuse au passage des voitures. Seul taureau, Qui chantait au bout de ce qui fut un quai, avait l'esprit encore assez clair pour livrer le témoignage à partir duquel ce dernier acte a été écrit. Compagnie à mi-juillet offre à boire et des brochettes, un chapiteau, une petite vedette, le maire pour mettre la fly au bec. Les cochons font des pirouettes, les cochons se saoulent la bête. Au carnaval de la boîte, oublie pas de mettre ta casquette! on met le feu aux épinettes, pow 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 en mitraillette, vroom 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 en camionnette, un trailer rempli de canettes. Deux cigarettes, deux natrettes, le pain, les jeux, la pomme franquette. Ce n'est pas pour les tapettes, on a fait un gros top poète. La cervelle dans ta caquette, les pitounes, ça de la sprénette. Y'en a des belles, y'en a des lettres, y'en a même les moules à fête. Qui sera reine de la boîte? Ça nous fait ni chaud ni frette. En montagne sous sa jupette. Encore pour les petites pommettes. Taureau est né, on ne sait où ni de quoi. Mais sa gueule de chaînon manquant atteste que rien n'est impossible en ce monde. Sa tête est un garage où il entrepose son phallus. Mais il a quand même ce on ne sait quoi de ni beau ni laid qui fait bander, ovuler, ululer, hommes, femmes et bêtes. Son éducation bovine en a fait un philosophe qui voit rouge. Un tribun charismatique, capable d'hypnotiser les foules comme un coup de poing sa gueule, entraînant avec lui toute personne sans repère. La déposition du beau taureau dit « J'attendais au quai que mes chiens, lâchés dans le village, reviennent avec leurs os dans la gueule. J'avais promis à celui qui attraperait Miss Environnement qu'il serait le premier de la bande à soulever la coupe. La rivière était tellement calme qu'on avait l'impression qu'elle avait arrêté de couler. Le témoin a le souci des détails. Justement, parlant de détails, le carnaval était réglé au quart de tour et suivait une procédure où rien n'est laissé au hasard. Alors, premier jour au village, chaque citoyen recevait des mains du DG le cahier des charges. Le CDC! Avec une reliure en métal doré, en même temps que la taxe de bienvenue. Rien n'était improvisé. Montage, démontage, Alcool et spiritueux. Concours, jeux, défilé, sécurité, boîtes. C'était une idée de la fille des ressources humaines. Pour que la même bouette coule dans les veines des employés. Ils appellent ça du team building. Les gars travaillent mieux après. La seule place où le carnaval est enregistré, c'est dans les comptes de dépenses de la shop.
dans la colonne des dons et participations communautaires. Sans logo, Sans site internet. sans CA, Une fête pour une fête. Un gâteau pour soi, de soi. Une branlette. c'est ce que Taureau, homme, sans confins ni milieu, aussi grossier que raffiné en bon collaborateur, essayait de leur expliquer dans son inimitable langage. Qu'à chaque année, la reine était couronnée sur le quai, que celle-là a pas fait exception. Qui était fâché après ses chiens, revenus bredouilles et piteux. Quand, en bonne reine docile, elle est revenue de la chope pour s'offrir à eux. Elle était accompagnée de son père d'un bord. Et de son prince de l'autre. 3 corps, à bout de tabou, D'arrière-pensée. Et de désirs refoulés ont descendu paisiblement la butte, délestés du poids des non-dits. ils avaient la légèreté des plaisanciers en vacances. Ils s'étaient parlé, avaient vidé leur sac, scellé leur destin avec panache. Ils s'étaient tués avant de venir à nous. Ils étaient masqués de l'écorce des visages funèbres. Ils portaient le secret des statues, l'éternité de la pierre. Ils Ils s'étaient dit des mots qui font saigner du nez, déverser des sables mouvants par la tête. Ils s'étaient promis des fosses à esturgeons, avaient bu des rapides par le nez, ramés dans le ventre. Ils s'étaient coupés à blanc, bûchés de tendresse, en se lançant tous les oiseaux du ciel. Ils avaient eu l'audace du pardon, comme une éclipse de génie. Avait-il été jusqu'à se prendre dans leurs bras? bras. Seul l'amour a pu leur faire accepter que chacun creuse sa propre tombe. Par amour, il courra sa perte à l'autre bout du monde. Par amour, elle s'offrira en pâture à ceux qu'elle a trahis. Par amour, il demeurera à jamais son propre destinataire. À la frontière du quai, elle avait juste ce qu'il fallait d'arrogance pour m'agacer. Et juste assez de « je vous aime, ma gang de tout croche » dans les yeux. Le gars et le père ont reculé. Comme si l'esprit du carnaval avait pesé sur Play, elle a mis le pied sur le quai. Tipigne a sorti le melon. On l'a ligoté aux amarres. Elle s'est agenouillée. On l'a couronné. Le melon enfoncé sur la tête. On l'a sacré en lui crachant des pépins. Les premières galettes de bouette ont volé. Les cris et les insultes fusaient à travers un joyeux tintamarre. Enfin, une raison de boire, de sniffer et d'être. L'icône de notre perte ficelée, prête à jouer sa dernière scène. Les plus fragiles étaient déjà bandés. Le gars et le père assumaient. Puis elle, Comme un vrai homme encaisse son chèque, Elle encaissait la honte sans broncher, fièrement. elle s'est mise à parler, mais personne n'écoutait. nous étions au-delà de la parole. Aux médias, Nous étions dans l'orgie totale. à la sécurité publique, Nous étions perdus avant même notre première bière. aux éminences de la chope. Tout le monde en cessé pour leur dire que la fin était proche. Qu'en brisant le plafond de verre, elle s'était ouvert les veines. Objet. De la marde. Chères militantes et militants, Au cœur du mal. du moins le vôtre, sur la chaise de bureau de mon père, dans ma tranchée identitaire, je vous écris. Je m'en remets aux mots car mon action se termine ici, Aujourd'hui. emmuré dans ce fossile de tôle. J'avoue que le bien commun, Une joke. que le bien commun pour lequel je me suis époumonée, pour lequel j'ai porté le masque, celui de la vengeance dissimulée derrière les grands idéaux verts,
n'était pour moi que Kourou à apaiser. Oh, Kourou! J'ai trahi ceux qui m'ont vu naître et grandir. Oh, que oui! Je m'en remets à eux pour la suite des choses. Etc. Alors, chères militantes et militants, je vous dis... Mangez de la marde! Indignés calculateurs! Mangez de la marde! Colombe charognarde, Mangez de la marde! Activistes de friperie! Mangez de la marde! aliénés des librairies, Mangez de la marde! Illuminés convulsifs! Mangez de la marde! diplômés des microbrasseries, Mangez un char de marde! Altruiste à la carte, tricheur équitable, barbotte bio. Mangez un char de marde en pleine face de vos manettes de marde. Chaîne humaine de papier, perroquet du complot, valet des élites, éternel discordeur, cyclistes revanchards, convaincus d'être des héros parce qu'ils pédalent jusqu'au bureau. Et philosophes de kombucha. Vos discours font fuir les sangsues! bravo! Alors! Mangez de la marde! Parce que les principes que vous défendez avec votre moralité supérieure ne sont que vertus fantoches, qu'une note à l'agenda. Or, encerclez bien la date d'aujourd'hui, car vous y entendrez le sourd son de ma tête roulant à vos pieds. Patatras! Et à vous, mes beaux tout croches, je vous dis que vous êtes laids, mais que vous possédez la vertu d'être vrai. La reine de la boîte! Vive la reine! Les vices de l'amour ont sauté. La scène s'est mise à frémir. Au bout du quai, les gars pouvaient pas l'amener plus loin. Ils étaient bien obligés de s'assumer. C'est ça qu'ils ont fait! Une colère qui ne s'excuse pas. Pas le temps de faire semblant. La scintillance du pittoresque, en médaillon de lumière dans le poil des chests, plexus à plexus, Elle prend tout! se saisit de la noirceur aveuglante de leur cœur pour lui blanchir la conscience. Le gars et le père plantés devant le quai. Comme deux quenouilles! Deux quenouilles! Les beaux tout nus, vous êtes en train de me dire que vous vous êtes ennuyés? T'es certaine que c'est ça que tu veux? Nous ne sommes rien! De toutes les manifs auxquelles j'ai participé, c'est la plus belle! Même si leur seule cause c'est de m'haïr. T'es certaine? Nous ne sommes rien! Nous sommes les sacrifiés de la ville-mère! Nous ne sommes rien! Nous sommes les petites mains du territoire! Si nous étions fourmis, nous serions celles qui sortent au soleil! Celles qui risquent tout sans vraiment choisir pour engraisser une reine et sa garde rapprochée! Es-tu certaine? Nous ne sommes rien! Nous sommes incapables de voir au-delà d'une tête pleine! Branlez-vous, ma belle gang de colons! Nous ne sommes rien dans ce pays au futur proche! Nous sommes temporaires. Regardez-moi! J'ai tout mon kit! Je suis all set! Le pick-up! Le 3 roues! Le skidoo!
temporaire. Je t'ai équipé pour le gros bonheur. Je suis pas certain. Coudonc! Je suis tout seul à espérer plus. À me coucher tous les soirs avec un vide à ciel ouvert. À trouver que la ride serait plus le fun à deux. Ma fille est revenue. J'ai tout mon kit. Je suis all set. J'attendais juste un signe de sa main. Elle a préféré mourir que de t'aimer. Pendant qu'elle criait sa révolte sur toutes les tribunes, je repassais chaque planche de notre quai, en m'attardant au nœud du bout des doigts, en m'ennuyant des écharpes de nos plaisirs. Ma seule fille. Quand j'entendais sa voix de battante résonner à la radio, je regardais les étoiles pour deux. Ma fille a choisi un destin. Moi, j'ai choisi une destination. Elle m'avait fait promettre de prendre soin de toi, tu sais. Qu'est-ce que tu vas faire à cette heure que je suis un grand garçon? Me trouver une nouvelle glacière à remplir. Va-t'en, tu vas manquer ton avion. J'ai l'air d'un enfant avec ma valise et mon passeport vierge. L'amour donnera ce qu'il peut donner. Je demanderai mon chemin comme un grand. Pour l'instant, t'as juste le goût d'y croire. Je me jette en bas de moi-même. Paye-toi le luxe d'y croire. Comment j'ai fait pour me jeter en bas du panier à linge? T'es quasiment trop beau pour être vrai. Va te casser la gueule, brave homme. T'as pas de leçon à recevoir de personne. Une femme trouvée sur le web. L'amour donnera ce qu'il peut donner. Ah ouais, le père. T'es sur ton lascar. Paye-toi un dernier coup avant qu'il soit trop tard. En démissionnant des femmes, je pouvais juste m'obstiner avec moi-même. À s'obstiner tout seul, il n'y a pas de mérite à avoir raison. En faisant le petit ménage dans ce qui me restait de dignité, un coup de guenille sur le clavier, elle cherche lui. Bingo! Avec la photo d'une jeune femme aimant les cheveux gris. Des gars se sont vantés de leur conquête de voyage, des fantaisies illimitées, du choix, de la docilité, de tout ce que la pauvreté peut offrir. Tant que tu peux faire vivre sa famille, t'es en voiture. Qu'à l'âge que je suis rendu, faudrait bien que je me remette la face là-dedans avant de mourir. Courbé sur ma taille de petite fraise, mes reins sont aux oiseaux, mon casseau déborde. Une pile solaire branchée sa prostate, je fais plus mon âge. J'ai rempli mon profil, l'agence puis ma carte de crédit ont fait le reste. Je m'en vais cueillir des mandarines pour lui faire goûter ma marmelade. Carnaval, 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 carnaval. Élégance, c'est le mot qui est venu à Taureau. Il a dit qu'elle était à fond dans son rôle de reine. Il lui avait demandé de chanter. Carnaval, carnaval. L'insouciance attisée par Taureau pis ses petits sacs, toute la gang cherchait un rideau pour mettre le feu dedans. Quand Tipeigne et Pompon ont commencé à comparer leurs graines, le pire était à craindre. Puis elle, qui en rajoutait,
en restant fière, avec ses airs d'impératrice qui regarde ses sujets se divertir. Défoulez-vous, mes petits! L'histoire nous donnera raison. Après les plumes et la boîte, que restera-t-il? Je vous aime assez pour m'humilier. En attendant, je chante! Carnaval, carnaval, Plus fort! carnaval, Carnaval, carnaval. Parce que la rivière a la mémoire longue et que ma parole dansera dans ses remous. Comment se fait-il qu'aucune femme ne soit restée près de vous? Au nom des mères qui ont crevé leurs os de ce côté de la rivière, de celles qui sont mortes ou parties, je n'économiserai aucune parole. Votre perte serait pathétique sans dernière bataille. Carnaval, carnaval. Honte! Car dans les veines de vos sexes, il y a des slogans mous. Honte à vous, fils ingrats. Honte à vos membres têtards entre nos cuisses ciseaux. Ils tomberont dans les flots comme des naufragés et se feront dévorer par le monstre femme qui vous enfante depuis la nuit des temps. Taureau, ami avec qui j'ai tué des grenouilles, te souviens-tu de celles qui essayaient d'exister à l'extérieur des hommes? Repartir la chope à fond de train sans femme au village serait stérile. Les premières putes sont à 100 kilomètres. Et la tendresse qu'elles vous offrent sans la vieille vaseline. Sans pitié aucune, j'irai rire comme une sorcière sous vos lits. Honte à l'urine dans vos draps, bande de purles. Honte à vos sparages de bouffons. Vous célébrez votre souffrance. Mais qui ici peut me pointer là où ça lui fait mal? On vous a vendu un projet plein de vis cachés. Maintenant que le toit vous tombe sur la tête, vous pleurez comme des petits gars. Vous souffrez de l'angoisse de la liberté, car elle vous oblige à réfléchir. Homme, machine, vous réclamez les chaînes qui vous permettaient de brûler du gaz. Pendant ce temps, les ours et les orignaux se préparent dans les bosquets à reprendre leur dû. Les big shots qui vous envoyaient des cartes de Noël signées par leur secrétaire ont déjà fait le X qui vous raye de la map. Carnaval, carnaval. Si vous avez été assez cabochon pour hasarder l'avenir des lieux, assez aveugle pour ne pas voir la détresse de celle qui vous torchait, il m'appartenait de tout faire pour venger vos mères et la mienne, en leur nom, de tout faire pour faire fermer la chope. Vous avez sacrifié la rivière, vous avez bafoué la terre, mais vous n'avez rien fait pour garder la seule chose qui aurait pu vous assurer un lendemain. Nous.
conserve dans ma glacière le cœur de l'orignal. L'organe mythique qui pompe l'espoir de ton retour. Les ventricules de l'amour, congelés depuis des lunes, attendent le dégel, la dernière contraction. Le sang en suspens, coincé dans la grosse artère, jaillira pour enclencher le processus de décomposition. J'ai tout misé en ligne sur le cœur d'une bête pour te dire, dans une dernière giclée de sang, je t'aime. J'ai pris le cœur sans chercher à comprendre. Je devais le posséder, l'honorer pour l'histoire qu'il porte, la tienne, la mienne, celle de nos ébats scellés dans la glaise. J'ai pris le cœur et j'ai écrit 1000 poèmes. Comme un enfant ramasse des roches pour se souvenir de la langue lointaine de la mer et du rituel des gestes anciens. Mes racines sont dans un territoire qui fout le camp. Là, c'est fini. Mes espoirs, dans le dégel d'un cœur, se feront bouffer par les vers blancs